Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Body parts. Les parties du corps. Head. Tête. Hair. Cheveux. Forehead. Front. Eye. Œil. Eyes. Yeux. Eyebrow. Sourcils. Eyelash. Cils. Nose. Nez. Cheek. Joue. Ear. Oreille. Mouth. Bouche. Lip. Lèvres. Tooth. Dents. Teeth. Dents. Tongue. Langue. Chin. Menton. Jaw. Mâchoire. Face. Visage. Neck. Cou. Shoulder. Épaule. Arm. Bras. Elbow. Coude. Wrist. Poignet. Hand. Main. Finger. Doigt. Thumb. Pouce. Palm. Paume. Nail. Ongle. Chest. Poitrine. Back. Dos. Spine. Colonne vertébrale. Rib. Côte. Heart. Cœur. Lung. Poumon. Stomach. Estomac. Belly. Ventre. Waist. Taille. Hip. Hanche. Leg. Jambe. Thigh. Cuisse. Knee. Genou. Shin. Tibia. Ankle. Cheville. Foot. Pied. Feet. Pied. Toe. Orteil. Heel. Talon. Sole. Plante du pied. Brain.
cerveau, bone, os, muscle, muscle, skin, peau, blood, sang, vein, veine, artery, artère, nerve, nerf, liver, foie, kidney, rein, intestine, intestin, bladder, vessie, throat, gorge, windpipe, trachée, esophagus, œsophage, pancreas, pancréas, gland, glande, tendon, tendon, ligament, ligament, cartilage, cartilage, joint, articulation, abdomen, abdomen, side, côté, bottom, fesse, buttock, fesse, groin, haine, calf, mollet, arch, voûte plantaire, knuckle, articulation du doigt, dimple, fossette, freckle, tache de rousseur, mole, grain de beauté, wrinkle, ride, scar, cicatrice, blister, ampoule, bruise, bleu, burn, brûlure, cut, coupure, wound, blessure, beard, barbe, mustache, moustache, stubble, barbe de 3 jours, bald, chauve, curly hair, cheveux bouclés, straight hair, cheveux lisses, long hair, cheveux longs, short hair, cheveux courts, I have 2 hands, j'ai 2 mains,
My feet hurt. Mes pieds me font mal. She has blue eyes. Elle a les yeux bleus. He broke his leg. Il s'est cassé la jambe. Touch your nose. Touche ton nez. Raise your hand. Lève ta main. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.